Tapno makisayan ti dandanag yu kada kami nga OFW dito yu UAE. Ipakita kanya yu ti agdama nga kasasaad iti Dubai. Tapno mapanuknakak nga nakaradkad kami amin dito kaasi ni Apo. Paiso nga inaldaw latta nga mapapatayaban dito iti pampabutak. Di kalman nasurok manan nga sa gasot ti impatayab da. Ngem no kitaan tayo ti dakdakkel nga ladawan. Safe latta ti aglawlaw dito. Openan iti airport. May isa nga senyales nga nalayangan ti tangatang. Saanen nga kayat dagiti agtakem dito nga ipausar iti teritoryo da nga pagrubuatan dagiti puraw. Iso nga ipaigid yun di kita dandanag yun. Sakay tulag danagan imbagakon. Dapat ti pamatik ti panangtarabay ni Apo nga di na kami pulos nga baybayan. Dakkel ayaman mi ti datoy apagiyan. Nga nadatta tiyempo ti gubat. Aramidon da amin nga kabaulanda. Tapno saan nga madadael ti arapaap ti tunggal maysa. Tapno tultuloy dagiti nararagsak nga aldaw. Saan kayo nga madanagan? Tano delikado talaga ti sitwasyon. Sigurado nga agaramid da nga agaramid ti dalan tapno nakaradkad kami nga makaawid. Agyaman nakatipiti kailukanwak nga nagpatulog iti mensahe kas kada kararag para kada kami nga OFW. Makapabang arti rit na nga pampanunutan nyo iti nasayaat nga masakbayan ni. Awan patingga nga panagayat kasla kadanong tiwaig nagabot iubog ni ayat. Kasla katudo nga bumaya kabak awan sardeng aragzak. Kasla ka makabartek nga arakhan kasardeng aninga na matayak. Si kagapon ay sukayat ko payak ring tiyado nga bigat.